Esto es entrar y salir, que sea rápido. El objetivo está dentro de una mochila. Por ahora todo tranquilo. Halcón, puerta cerrada. Esa mochila es importante. Lo sé, pero no hay entrada. Te escogimos porque eres el mejor, pero tienes que hacer lo que sea para entregar el paquete en el punto B. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Listo, Halcón, puerta abierta. Bien, ahora busca el paquete y ten cuidado que nunca se sabe. Paquete a la vista, Halcón. Secciónate que sea el paquete y ten cuidado no sea una sorpresa. Paquete seguro y sin sorpresa, pero solo la extracción. Sal de ahí que es una trampa, te están rodeando. Por donde entraste solo hay uno. Me quité el pasamontaña para tener mejor visión, pero ahora estoy expuesto. Te ayudo para que salgas, cuidado. Contacto en 3, 2, 1. El hombre ya no es una amenaza. Perro, lo siento, hay mucho, no puedo recogerte. Ahora estás solo. Lo siento. ¿Cómo? Venga. Si no sales de ahí, ahora te atraparán. Van más de 50 hombres ahora mismo para tu ubicación. Haz lo que sea necesario para salir de ahí, por favor. Llegarán en menos de 3 minutos. Lo siento. Halcón, transporte asegurado. No abandones la mochila, por Dios. Ustedes dos por la derecha, nosotros tres por la izquierda. ¿Ok? Vamos. Locario, oye, ¿qué pasó? Te escogimos porque eres el mejor, pero tienes que hacer lo que sea. Esto es entrar y salir, sea rápido, los objetivos está dentro de una mochila. Paquete asegurado, pero estoy herido. Paquete asegurado, pero estoy herido.
Ok, indícame para salir de aquí. Indícame para salir de aquí. Si regresas por donde entraste, solo encontrarás a uno. Si no atacas, te atacará él a ti. Esa mochila tiene que llegar al punto B. Tú puedes, eres el mejor. Vamos, Pedro, vamos. Esta mochila es importante. Te escogimos porque eres el mejor, pero tienes que hacer lo que sea necesario para el... Te escogimos porque eres el mejor, pero tienes que hacer... ¿Te encuentras bien? Sí, estoy preparado para lo que viene. Gracias a Dios. Ahora saca el paquete y ponlo encima de la mesa. Y todo fue por esto.